construcción y elaboramos los primeros hormigones verdes de Chile, a partir de los residuos de las latas de aluminio, ¿cierto? Y a través de nuestro servicio de reciclaje en terreno, fortalecido con nuestra plataforma de inteligencia artificial, basado en la tecnología, nos permite elaborar los primeros hormigones verdes de Chile a través de unas rampas sustentables. Esta rampa sustentable mejora la calidad de vida de las personas, mejorando su movilidad en la parte urbana pública y también al interior de sus hogares. Esto permite que las jefas de hogar, ¿cierto?, fortalezcan su autocuidado para evitar las caídas, ¿cierto?, después de los 60 años, ¿cierto?, y poder tener riesgo de muerte y quedar dañada con su salud.